Pamiarsa, kantos tanggal 9 Januari, wénten 27 wilangan kasus DBD ring Kota Denpasar miwah adiri sané padem. Sayang ring warsa 2023, wénten petang diri krama sané padem. Ring warsa 2024, wénten sia diri krama sané padem sangkaning DBD. Kasus DBD ring Kota Denpasar ring warsa 2024 masaih ring warsa 2023. Ring warsa 2023, kasus DBD ring Kota Denpasar sawatara 9.332 kasus, miwah ring warsa 2024 kantos bulan Desember, wénten sawatara 9.302 kasus, luwih andap ring warsa 2023. Nanging ring warsa 2025 ngawit tanggal 1 kantos 9 Januari, sampun wénten 27 kasus DBD antuk adiri anak alit sané padem. Ring warsa 2024 wénten sia diri sané padem antuk kutus diri anak alit miwah adiri sané sampun duur. Kasus DBD sané padem nincap, ring warsa 2023 wénten petang diri sané padem. Kahanan inucap patut molihang uratian sané becik, mangda nénten lambat polih penanganan. Kepala Dinas Kesehatan Kota Denpasar Anak Agung Ayu Agung Chandrawati setata ngicénin pauningin majeng krama. Rikala sungkan panes sané nénten surut-surut, krama mangda gelis matamba ka fasilitas kesehatan puskesmas, santukan irika sampun kasiagayang piranti deteksi DBD, inggih punika NS1. Pemerintah Kota Denpasar sampun ngamargiang parikrama nambakin DBD sadurung masan saba ring bulan September warsa 2024 antuk parikrama fogging massal. Untuk kasus DBD di Denpasar, ya, kalau kita lihat di tahun 2024, ya, jumlah kasusnya relatif sama dengan tahun 2023. Kalau 2023, 1.332 kasus. Nah, kalau 2024 sampai Desember kemarin, 1.302 kasus. Lebih rendah lagi sedikit dari kasus 2023, ya. Kemudian untuk sampai tanggal kemarin, tanggal 9, ya, Januari, kasus DB, ya, mengalami peningkatan, jadi sejumlah 27 kasus. Nggih, sampai tanggal 9 kemarin sudah 27 kasus, satu meninggal. Dinas Kesehatan setata metueh éling krama mangda ngamargiang PSN mandiri pinih arang aminggu apisan, nyelehin samian genah sané prasida dados genah nglimbaknyané jentik-jentik. Nyabran minggu patut katureksain genah-genah sané prasida dados genangan toya. Parikrama punika becik kamargiang sajeroning nambakin panglimbak kasus DBD. Satios punika, Dinas Kesehatan taler ngamargiang fogging rikala wénten kasus DBD. Saputra, Bali TV.